Croeso nôl ag at y côr nesaf I gystadlu yn y gystadleuaeth yma I gorau lleisio soprano ag alto. Dyma gôr merched Cwm Rhondda. Côr merched Cwm Rhondda o Dreorchi'n cael ei harwain gan Seren Haf Macmillan. Mwy na cyfarwydd yn dydi ni yr wythnos yma wedi gwneud sawl ymddangosiad ac mi fydd hi'n ôl ar y llwyfan yfory efo'r orsedd hefyd yn bydd. Pwy angerdd y morlo Eric Whittaker I ddechrau rwan y gan draddodiadol Robin Ddiog. Mae gen I dipyn o dib a twt, mae gen I dib. Mae gen I dipyn o dib a twt o dib a twt o dib a twt. Mae gen I dipyn o dib a twt. A'r gwynti drws bob bore, heidi hodi, heidi, heidi, heidi. A'r gwynti drws bob bore, heidi.
Robin Ddiog yr ail gan yn rhaglen Côr Cwm Rhondda. Mae yna rhyw 10 ar 20 yn canu ar y llwyfan heddiw yma, wedi bod yn perfformio efo'i gilydd fel côr ers 2018, ond dim ond yn ystod y flwyddyn dwytha wedi dechrau cystadlu. I gloi rhaglen nhw, dyma i chi drefniant Eilir Owen Griffiths o Pererin Wydd. Côr Cwm Rhondda, Treorci yr ail gôr yn y gystadleuaeth yma. Yn ei harwain nhw Seren Haf, Macmillan a Dafydd Davies yn cyfeilio. Egwyl fe rwan, ond yn ôl byddwn ni ar ôl yr egwyl.